I'm not sure it's good. No, it's not. Ah shit. No, it's not good. Hello. Coucou tout le monde. Aujourd'hui on va faire un petit cours d'histoire. Pas de panique, rien pour avoir un mal de tête. Non, juste simplement on va parler du son dans le cinéma et plus spécialement des bruitages. Au milieu de la vidéo à peu près, je vais mettre des chapitres. Je vais parler d'un logiciel. Avant ça, on va faire un petit récapitulatif sur l'histoire des bruitages. Le cinéma est apparu au XIXe siècle avec le premier film des frères Lumière, La sortie de l'usine Lumière, en 1895. Entre 1890 et 1920, lors des projections, il y avait dans la fosse, devant l'écran de projection, un piano, un petit orchestre, pour accompagner d'une illustration sonore les images qui étaient projetées. Parfois, une personne recréait en direct certains sons pour appuyer l'image. C'était les beaux jours du cinéma muet. En 1927, le film Le chanteur de jazz change la donne et sonne le glas pour le cinéma muet. Pour la première fois, le son et l'image coexistaient ensemble. Dans ce contexte, un homme, Jack Foley, va avoir l'idée d'insérer des bruitages dans les films. Le premier cri de Tarzan de 1928, c'est lui. Les sons du sous-marin de Operation Petticoat, c'est lui. Les sons de Spartacus de 1960, bon, vous avez compris. Le plus fou, c'est qu'il est rarement crédité au générique, car à l'époque, on ne savait pas trop comment appeler ce métier. Et comme il a presque inventé cette profession, en anglais, un bruiteur se dit Foley Artist. Bel hommage. Et les bruiteurs, il y en a sur tous les films maintenant. Sur les films, ce que l'on cherche à avoir en premier, c'est les dialogues, même si des fois on doit les refaire en post-synchro. Donc, quelqu'un qui marche dans un couloir, si l'on veut avoir ces dialogues le plus propre possible, on va mettre de la feutrine sous les semelles. Ça sent le vécu. Et les pas des chaussures, il faut les recréer ensuite. Dans mes films, j'avais un bruiteur qui a recréé toutes les ambiances. Vous allez me dire, c'est des films de SF, donc c'est évident. Peut-être n'empêche que de voir un bruiteur au travail, c'est bluffant. Bon, mais ça c'était au siècle dernier. Et maintenant, au XXIe siècle. Eh bien, rien n'a changé. Sauf que la technologie a un petit peu évolué. Ce qui m'amène donc à vous parler de ce logiciel. Je tiens tout de suite à vous informer que je ne fais pas partie de cette compagnie, que je ne vends rien, il n'y a même pas de lien affilié. C'est vraiment juste de mon initiative. C'est parce que je m'en sers depuis un an maintenant, plus d'un an, et je le trouve vraiment super intéressant. Et quand j'en parle autour de moi, personne ne le connaît en fait. Rechercher des sons pour un film, ça prend des plombes. Ou alors vous les faites. Et bien justement, vous allez les faire avec Quantos. Parce que c'est ça, en 3 clics et 2 mouvements, vous avez sonorisé votre film. Et je déconne à peine quand je dis ça. Donc après avoir installé le logiciel, vous pouvez l'utiliser soit en standalone, soit en complément avec le logiciel de montage. Pour moi, ça sera Resolve. Quand vous ouvrez le logiciel, vous voyez ceci. Ici, vous avez le menu, la barre de recherche, les catégories, les différents presets que vous pouvez modifier, la zone de travail, le pad qui change en fonction des presets. En haut, vous avez des onglets. L'onglet principal, la bibliothèque, les réglages, la fenêtre analyse intelligente qui vous aide à trouver rapidement une ambiance et sauvegarde exportation de vos presets.
Il y a des updates de la banque sonore tous les mois. Donc vous allez sur votre bibliothèque pour les faire. Lorsqu'il y a des nouveaux sons d'ajouter, il y a un petit signe rouge dans les catégories qui vous l'indiquent. La séquence du début a été sonorisée avec Krotos. Je vais vous montrer comment j'ai fait. Première méthode, vous capturez une image de votre vidéo et dans Fairlight, vous ouvrez Krotos. Dans la fenêtre de l'analyse intelligente, vous chargez votre image. Aussitôt, Krotos vous propose une ambiance qui correspond à votre image. Vous pouvez modifier cette ambiance comme vous le voulez. L'enregistrement est automatique. Et vous pouvez indiquer la durée de l'ambiance si vous voulez. Krotos va la générer. Et vous n'avez plus qu'à l'exporter sur votre timeline. Et voilà. La seconde méthode, c'est d'aller dans les catégories et de regarder les différents presets et vous faites les sons un par un. I'm not sure it's good. Ah shit. No, it's not good. Donc voilà, c'était vraiment une courte introduction au logiciel. J'espère que ça vous a plu. Dites-moi si vous en voulez plus dans les commentaires. Je vous encourage vraiment vivement à l'essayer. Et puis donc je vous souhaite une bonne journée, une bonne semaine, une excellente semaine et je vous dis à la prochaine fois. Bye bye.